Haino TR01B1253 Marini Khungsa bus Malkhung tai TR065096 Marini Khungsa bike Naharlalai Thuthailaimao Sago Dukhomankha Khorkba Patimung Hezamara Bazar Amsayo Paithago Sago Dukhomanai rongno talangjaka sakhamnogo Hasto Shalbrumno Thaglia Lahar Patimungo Kalai Sago Dukhomanmani eba Langma Arimani Koktuma Kase Faimani Phashal Horo Haino Hai TR01B1253 Marini Khungsa bus Malkhung tai TR065096 Marini Khungsa bike Naharlalai Thuthailaimao Sago Dukhomankha Khorkba Abo Haikino Thimraja Khoroknai Patimung Hezamara Bazar Amsayo Abo hai Patimung no kahan keno koktumar horsaka fire service ni adong rokno Paithago fire service ni adong rok phaye Sago Dukhomanai rokno talangjaka sakhapnogo Abo hai Patimung ni koktuma mankino Patimung thayo thangsogi ka police Paitha koktuma sijakmani jorate Sago Dukhomanai rokno sakhamnogo saknari jagai tongmani koktuma Patimungno kitingai kisasa jorane bagai nujaka opla kapla Patimungno te chaitogunai tumungo ongkor jakta bok police Hezamarani simi onimesni koktum Chini Khorang